when couples try for a pregnancy and pregnancy is not happening, so they do not know when to approach a fertility specialist. So if you are married for more than 1 year and your wife's age is less than 34 years, then it is the best time to see a fertility specialist to know the cause of infertility. But if your wife's age is more than 34 years and your periods are painful, irregular, and she is a long-standing patient of diabetes and thyroid, then you should see a fertility specialist within 6 months of your marriage. Hadin gajing peteng ke Sarkar Assam bantai biang ya ke Beat House ha ke Senong Mukro. Ka khasi Students Union rengkat bagi nong elam Senong ke Mukro ha kala asngi ublei jeng katayo kiladawa nak Sarkar jela bagadai bantu kelar mardor ban Pak Wengno ya kene ke Beat House. Kani ke kenhuan watla kamsyam layo bani kendu yo menteri rang ba aga jela namar gajing bamdon ha kemet ke bakoi bakya. Kumta kalau IT no ekador khas ke office trekam jong menteri rang ba. General Secretary ke KSU Donald V Thaba ulong bagladawa nak Sarkar jela bagan pen koongo itu Sarkar Assam makan Wengno ya gani ke Beat House ke badan Hamukro. Ulong bagani ke Beat House kala syak thang hadin baki pulit kala siat yap ya ki sangut ginong Meghalaya. Hendrai hakini kindiat sngi haba keseng kala lek Mukro kala lapak Sarkar Assam kala tai biang ya ke Beat House ka bakham bahasyo bani ke barim. Bakla donru ginong terai hakini ke Jaka. Ulong bagajing persyak ban bo ikene ke Beat House jong ke Assam kene namar balatai ke Jaka jong ke jela Meghalaya. Badu ulong bag ke KSU bad kinong yalam Senong kendang yai bot dian halor kene kamat jingdawa. Kejingwan ni kendu hi kalong ba padeng kejing ja balaja ka ar tarik jong nai wing mentau senam hak ba sangut ki parado parsnam kejingi kila kelon yap ki kuli jong kulit Assam. Bad kejingwat di benia kajing selok jungi bat ki pajba jong Senong stu ngilap ba ka Dautan Rai ke di ke office jong ke forest department jong ke Sarkar Assam ka balayang omde bakayang hajaka jong Assam omde bakayang tang hajaka jong Meghalaya ru ande ka balayang bai hapo ukur usam jong Senong Mukro bab kidi kini kiju hi gibri gi bangiju khobor na kapor ki balada ki pardo prasnam jungi ni kiti than sti ade ki lech ki lengkha dari kilit thok ding dari liwat kini gino ki marbam ki marrab ki ai ki jushabat ki jusha dawa pisah balada kim siu ke pisah kim yo bali phashi yang disakam milam nong nok ten paring kata ke extortion bat pembakaja tu ke sniru abagi pajba ki jungi ki pardo persna jungi kilit mon thok ding shakhlaw halaka jong ka khlaw jong ka Senong Henry kinong Assam badai ki kulit Assam kini ki forest official jong Assam ki kam me ko klau bat idawa pisan lagi pasapoi bau pajba amla su bat sya su sengap wahab banyami pajba bat kasapolong iki de man sendret kuli pathar klam dakhen yaki teman ni klung khla ko sni dia pedeng hadin ko to jingja ki pajba ki labitar bagi lampen prano ya kata Beat Office jong ka forest department jong Assam ndrei lada bilik yang semukro mentap di penban ba akaju to jaka ya gani ke Beat Office la tei la kampen bha su la maramot bha bat ladan hang tu di kulit Assam ladan di sipai ladan di forest official bat gila berking lapan klan bha ibor pahara joki bat kemba ni sutu hi bali ba ni persyak bha ya kata ke Beat Office kalong ba hapo mukro la ni hanu no Senong kasir bin iba si jaka ki beliau kisna ki tei ki gisa bagi syong gisa maki Andre kaka jaka tre ke jaka kata kom kileng kha de ki haban lek ki haban ya leng ba teng ka khlaw bali rap bali riang ti hapedeng jong kita ki jaka sa jong ki brieu bat hapedeng bat haja ka bat ke ban lek po kileng kha shepo ki khlaw shepo ki ki wa idon ki pulit Assam berkata ke Beat Office ka bolong bala da kini ki pendek la da ki pajbah ke menut su ban lek kileng kha kamut kila duja ke mi obam su kila du garap riang Teka jingni yang jongan ni ke Beat Office kalong ke ke ba lada mla ban weng ya ka kamut kijingja ke ba khamshar khai shu banyak baja ha to ka arpar tarik gila banja de kembang itip imenta ba ka Sarkar Meghalaya ba ka Sarkar Assam bidan apa dengan jing penbet put kadan ru kejing ya keren banong ba ni hab ban yadan ka tak understanding ke jing stu tiban sedang ningkong bakan wan kata ka jing stu jingmut apa dengan jong Meghalaya ba ka Assam linik mengilap banong berman ra ya kata
kajingi sungsuk apok kaput kumbala kular dak Sarkar Assam ke Sarkar Meghalaya kabaningkong hi ka setiap kabaningkong ka sinjam kabaningkong kadai ba ka Sarkar Meghalaya ka diban kuntu ya ka Sarkar Assam ba diban wengno mardor ya kutu ka bid office kanang balai ni ki ai kanang ba ki noksong snong jong ka than mukro kinyo panlit ka jing sup ka jing singan shala ki lengkha shala ki jakarap jakaria